Bueno, parece que la puerta ya quedó lista. ¡Gracias! Ya habrá menos accidentes por lo visto. Gracias al chico que me estuvo ayudando a sostener la puerta. Sí, bueno, el campesino está aprendiendo. Ya le dije que me llamo Sam. Déjalo, es muy malo aprendiéndose los nombres. Antes me confundía con su absurda amante. Mariandra, digo Liliana. ¿Ya atendiste a esos clientes? ¡Muévete! ¿Ves? Te lo dije. Bueno, supongo que hasta aquí llegó mi servicio. Claro, claro. Supongo que pedirás la cuenta. Pero antes, deja este tarro de la casa. La receta especial de Papá Crane. ¡Oh, sí! Jamás comparto la receta. Es solo hidromiel. No le hagas caso. Viene furiosa como siempre. Ayer salió súper tarde. Además, tiene quizás una hora que abrir el negocio. ¿Por qué no mejor esperas un poco mientras vienen unos cuantos clientes más? Le aseguro que no se irá sin antes pagarle. Bien, no hay problema. Hoy no tengo prisa. Les toca todo lo divertido. ¡Hey! ¡Hola, Burgón! ¡No te ves muy bien! Aún sigo rengo. Casi me asesina tu puerta. ¡Descuida! Ya la terminaron de arreglar justo ahora. Quédate quieto. ¡Oh, sí! Y el campesino también ayudó. Ya le dije que me diga Sam. Te vas a acostumbrar a Gray. Recuerdo cuando vine a la fogata del viajero por primera vez. ¡Uf! ¡Qué viejos tiempos! ¿Lo mismo de siempre? No, toma un cordero rojo. Quiero algo que me haga olvidar el dolor. ¿O no, colega? Sí, ya lo veo. Ahora, sigues tú. De campos, justo a su mano, el mejor tarro que puedas desear. Lo mismo para ti, muchacho. Bueno, está bien. ¡Oh, sí! ¡La nueva mesera! ¡Hey! ¡Paren la música! Conozcan todos y denle la bienvenida cálida a nuestra nueva integrante del equipo. Bien, dale. ¡Sí, sí! ¡Una ¡Ya exagera! escucharon! ¡Hey! ¡Gracias! ¡Gracias, claro! ¡Es extranjera! ¡Oigan! ¡Suficiente! ¡Ya! ¡Ya! ¡Paren esto! Que me abandonara durante años. Claro, es nuestra joven elfa. He escuchado rumores sobre ella. No me es muy agradable oír de elfos, tío Bran. ¿Burgón? ¡Tú eres muy amargado! Bueno, en realidad he pasado gran parte de mi vida viviendo con humanos. Me gustaría que consideraran que soy una de ustedes. ¡Sí! ¡Que se jodan los elfos! Bueno, no todos. Tú no... Está muy bueno el trago y tu servicio. ¡Tú sigue trabajando, pequeña! Este barbaján no es de buena reputación. Pero aquí es cliente fijo. Si están cansados de que tu mujer te traiga por los pelos para lavar tantos trastes, deberías probar el nuevo devorador de platos. ¡Sí! Una auténtica chatarra de tecnología induriana que hace mejor el trabajo que Lidiana y sin malas caras. ¡Ya te oí, animal! Agradece que limpio tus porquerías. Tan solo tiene una cobertura de hojalata desplegable. Echen los trastes y a dormir se ha dicho. ¿Qué más pueden pedir? Contiene un pequeño horno que hace posible arder toda la grasa sin dañar el material de tus trastes. Aprovechen y aparten su devorador de platos. ¡Volvemos! Ahora que recuerdo, ya me siento un poco mejor. Admito que la chica tiene talento. Sí, el tío Bran ha hecho un excelente trabajo. Sí, eso precisamente es lo que ella me dijo. Bueno, ahora sí me paso a retirar. Creo que ya bebí demasiado. ¡Ánimo! Yo pago la cuenta. Vaya, es usted muy amable. ¡Tonterías! ¡Has reparado esa estúpida puerta! ¡Debo agradecértelo! De nada. Por cierto, serían 300 platas.
Bueno, eso sí fue bastante elevado. Primo, no seas abusivo. Bueno, 250. 200. 230. 229 y una cerveza. No, mejor 220. Ni tú ni yo. Oigan, ¿van a discutir por una puerta? Yo estuve ayudando, así que yo pido el 20% de comisión. El muchacho casi le sale una hernia por el esfuerzo, así que deberías considerar el 50. ¿De verdad? ¿O así? Sí, el 50. ¿Qué dice el público? Ustedes, todos ustedes no me agradan, en absoluto. Me largo de aquí. Uf, miren. Me salió gratis la compostura. Sí, y todo gracias a Sam. Ni siquiera le presentaste como a la chica nueva. ¿Sam? ¿Quién es Sam?